Pakain mo yung fish. Pakainin mo yung fish. Mangunguha akong talong. Talong? Mm. Manguha tayong talong. Wag na. Sabi ni Papa. Wag na daw. Yan, maliliit. Hawakan mo. Apa. Kuha tayong talong para may ulamin tayo. Torta. Lagyan nating itlog. Oh. Hawak. Yaki yo. Laki. Mama Beng. Nandiyan ba? Ito pa. Oh, yaki. Okay. Kita mo. Ayan, laki. Okay. Mama Merto. Maliit pa. Bet. Oo. Kunin na lang natin. Oh. Mama Beng. Oo, dami, dami. Ipa po. Dami talong. May pang-ulam na tayo. Mama Beng. Oh. Oh. Oy, Mama Beng yo. Sige, ini. Marami. Diyan ka na, huwag ka nang sumama dito. Mama Beng. Mo. Mama Beng. Bakit? Mo. Ha? Lamok? Papa Teme. Diyan pa kain isda. Pakain. Tara na doon, tara na doon. Oh, dami na. Oh, lagay mo na doon. Sige. Hindi na, doon na. Lakad ka. Papa.